В группе риска именно те, кто непосредственно вынужден по долгу своей службы находиться рядом с заражёнными. Не просто находиться, а оказывать всю необходимую помощь. Врачи, которые оказались в эпицентре болезни и не смогли от неё уберечься, обращаются к жителям Ингушетии. Я врач-травматолог Ингушской республиканской клинической больницы. С 10 апреля текущего года нахожусь на стационарном лечении с подтверждённым COVID-19 в Назрановской районной больнице. Поступил в состоянии средней тяжести. Недомогание почувствовал 2 числа, со 2 числа началось недомогание. Сначала чувствовал, что обычная простуда. Несколько дней назад насторожился, позвонил в амбулаторию, мне сделали тест, тест оказался положительным. ВаллахӀи, вайна хьанатала да, режи, лазар дац йоах цхьачар, тест ду вай йоах, придумать даьд йоах. И миччахьа дин дале, придумать даь дале, искусственно хьадаь дале, валлахӀи, лазар долаш да шоана. Лазар долаш долаш, со е цхьа соца да новости. Вчера да шоана. Саг ший сагот воацаш хул. Окружающим сагот воацаш хул. Шоай Даьла духьа вай даьй-ноаной бий, цар латт шоана лазар, цар ловргдац шоана. ВаллахӀи, молодой организм йолча чӀоагӀа хала лов шоана лазар. Вай даьй-ноаной бий, цар вай къахета. Вай даьй-ноаной, вай боккхий нах тахан болаш латт шоана. АгӀар дукха хӀамаш язду шоана, рак хиннад цун, фуннагӀа хиннад цун яхаш. Со царна Ӏочувала волча воккха саг ва шоана, всё. Тест цхьаннахьа даьд тхона. У меня подтвердился. Дала гешт долда болаш латтачар. Дала нийсача хӀаман тӀа нийсдолда вай, лорале, маскаш лелае, формаш лелае, ший ара волча. Ара ма вала без особой надобности. В крайнем случае ма ара ма довла. Шоай йоӀараш ара ма довле, шоаш ара ма довла. За продуктами в аптеку, туда и обратно. Маска йола боккъал, кулгаш обрабатывать де, дверной ручкаш обрабатывать де, цӀагӀа дезинфекци е, масхача. Из дац яхаш, из дезинформаци чукхувсаш вола саг вий, ма кхувса из. ЦӀагӀа, цӀагӀа аз. Вай лорадаьнна тӀа вайна хала се дац шоана, из лазар деце тӀа яхаш. Тахан долаш да из деце, вай лорадаьнна тӀа вайна хала се дац шоана, дикагӀа ца хуле. Вай лора ца вай, зехьа вай. Ассаламу Ӏалайкум. Со лор ва, цӀенлаьрга йоаккхаш бола больнице травматолог. Основной долаш дола хӀама, са новкъосто хӀама аьннадий. Ер бе дац шоана ер. Коронавирус ала, шоай безам баре грипп ала, шоай безам баре пневмония ала. Факт то, что лазар долаш да шоана. Тхо укхаза Ӏодувшаш да со 4 числа денз цхьана температура эгаш, во хьал долаш. Велаш волаш, с 9 числа укхаза больнице ужла. Одышка я сона, лакха температура латт сона. Ер хала лазар да. Обычно грипп, аз йоаккхаш йола, 34 года грипп я переносил с достоинством. Но это не обычный грипп, это какое-то заболевание, факт то, что оно есть. Я знаю, что взрослые люди, старики эту болезнь не перенесут. Со вон зӀамсаг волаш, со велхаш Ӏотувалав укх лазаро. Хала йола температура 39, 40, хьа молодой дегӀ лазаш латташ да, чов санна лазаш латт дегӀ. МагӀа дӀатох ах сахьата, сахьата. Са доккха, юха опять дӀадувла. Цудухьа шоай Даьла духьа, шоай ца ховш дола хӀама ма дувца. Шоай доахаш дола саготдамаш, лораш ахчаш да, лораш из да, наьха гӀонара, дукха ахча дӀабудар аз укх больнице, Ӏа ца важе, сай цӀагӀара сай бераш цар болаш. Со вувцачарна, хӀама хой со обар бувцаш а, харцо ювцаш воацарг. Со царна волаш вола Руслана фу саг ва, тхо дувцачарна хӀама хой. Дар из да шоана, вежарий, лорале, фуннагӀа де лорале. Кхоана дагӀа ма дахалда, вай цӀагӀарча наха лаьтта даьннача тӀехьа, вай боккхача наха лаьтта даьннача тӀехьа. Цул тӀехьа вай дилха даьнна пайда ма дац. Цул тӀехьа уже хала ма хургда вайна. Укх шин-кхаь дийнахьа лер латташ бола боккхий нах бӀайна вай вайна. Совпадение хила йиш йолаш дац из хӀама. Не может быть такого, чтобы так всё совпадало. Подряд массане пневмония, пневмония хьада йиш йолаш дац из. Наха рак хинна йоах даьчо, Цхьаькха лазар ва йоах. Но цул царна болх беш лораш, цу наха КТ яьккха, цу наха анализ яьккха, царна ма хой лазар долаш дац. Кхы фу де шуга, хӀана йоах де ловре.